Okay, okay. Hindi भाषा में अच्छा से नहीं बोलता है ना इसलिए। अच्छा, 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 अच्छा। एक बार बोलो ta chapa. Ta chapa. Kuki chapa. Kuki chapa. Kapa chapa. Kapa chapa. अच्छा, that's right, that's right. Yo, Lotus Temple. Lala lam kaina ka chide. Delhi house pu. It's over. Tak, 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 tak. निशान है। Oi, laso. Okay, guys, Lotus Temple, bye bye. Lotus Temple. Lala lam kaina ka chide. Delhi house pu. Mai muni ka. Chapang ya mal vet su na relief camp jong thai. Ma lam kaina Lotus Temple ka chide. Mi gam a khang thum. Pan lo le. Final last option of police form. Nai no mi no. Kei jong la driver pa nung na jui tau ka tin. Cholai nung, cholai nung kijui ba. के पास भी cold drink, ice cream, खाने का कोई भी आइटम है तो गेट से बाहर ही रहे, खा पी के आराम से आए। खाने का सामान बिल्कुल नहीं लेके आए। चलिए बेटा। फिनिश कर, फिनिश कर जल्दी। Jong kol pa hello, chim. Kol pa he dan dan. Are, la. Thove ka den. Da la pheng pheng di ven sa. Nung ju jo lo lo chu. Ini ve nu da la le chai. Oh my God. This is Taj Mahal. Oh my God, sorry. This is Taj Mahal. Lotus. Finally, my dream come true, God. Finally, I achieved my aim in life. Oh my, my. Lotus in sa lang chu ka tha nom. Lang nom ja de. Sam sa pan ta. Ngai he na. Asin ho in ta bang. Chip chat na chu. Vel be a chi lo de na. Sungang ka lut ka. Chang khat khat bol jing thei kit ni, sao ta ki bol kit jing. Ni ni nupi khat ko. Hoi chang. Chi. Chai keng ko khai ding na. Sami jor su. Bai, keng ko don man jan. Vannoi keng ko su dan lai. Ad sun da tho ki. Ngou sa jing ya. Dani ba. Bai na sang ta ve. एक मिनट, चप्पल, चप्पल जूता वाले। चलिए, चलिए। चलिए, उधर से चलिए। Ka kam tam den ti ji. एक दो थैले के छत्तीस आदमी आएगा, आप लोग जाओ, मैं आता हूँ। Moi nang vlog bang nung kan ji. Pei tang. Ka sandal choi pa. Ba, nan go la diam le. Koi jam slipper. दीदी है बे। Ipin ti ta bai Lotus e na ti ta. Screwdriver net jo bul tu ngom. Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Kholut pai di che. यहाँ फोटोग्राफी नहीं। Chitu ya, bai, bai. Chitu ya, ung ke nom le ta se. Lotus Temple. Suna kivon te. Suna ka kivon. Kachina ve ti chu kei kalimon kan kimu. Over. Over. Bol bola, kisun de la mo je ma kisun. Iti de ta. Chana boring chana. Wale, wale. Kamu na nan ta. Chom le la. Oi, jeng tho la na. La kol nu mama ko e bom ke ya. Pa sam do hem na. Ni se ni ni ni. Ai ka driver nu na sa ni kitang ai. Asa bo. Tak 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 tak. Metro ai. Guys. Nang te da Munir ka lang ka jot kit diu te, guys. Na support ding ang. Metro tong ding ang gan pin ki jot. Nga, nga ran to sang ja i gan jot diu ni ta. Traffic jam, pi jam, ko ma, pi gang diu. Kile lem su dia. Delhi a ba, ma metro road hai ta he na. Danger. 3 minutes left. Metro channel te ho chu tua. Kikhon nei sa nang zanga nang. Train coach, 3 minutes. Pinky, Pinky rung tai. Oh my God, kau. Anta, anta. Kichu di ji. Kichu di ji. In gam ni. In gam ni. Ong kit hi. Abula, ong tu pat do na, pa to nga lo na, ong ji. So nice. Ve, koi kan. Koi kan bu. Metro, metro ka to na he. Ni khat seh seh Delhi ka um na. Gam tin ka chu non ta, metro kong to kai pa. The first car in the moving direction is reserved for ladies. Guys, Munirka khosung kan chut lhang de, hausa pu toh. Ana kichi thei vo. Oi, ni lha ve lha phat ni a, jan le khat ve kan ve lha kit man de. Ana kichi thei vo, Munirka ho. Lang a, lang a kisu tu tu. Lang a, lang. Khon nei lo, ni a, na masat jul jul jo. Phone nei lo kei po. Na. Na. Phone nei lo kei po. Once. Chalo. Hello guys, tua hi Ambience Mall ka lhung uvin. Amasa chim ipi pi ang kiti chu Laika hi hin. Lawa kikha hin. Lai hi pool store hin, restaurant hin lai hi. Ama first time mall a hung na hin. First time in his life. He's coming to mall, shopping mall. And this is Pitai. London. Kamui si Squad Boys. London Bridge. Dingo lim nan kap ni. London Bridge. Hello guys, tua hi, loipa hi ama hi. Nampi a dinga kineppi um ta hin. Tua hi Delhi a hi kin lentah nei khat na hung hin. Chua kei toh kisuton tua hi Ambience Mall a hi. Jan khat seh seh hung hin jongle. Tua hi Ambience Mall ka chi u hin. Kon khel long po lo na. Kon khel long an po lo. Kin khoh tah khat na hung hin. Chua hi nampi ngailutna jal a hung hi jeh hi von dong ka chohpeh ding kati hin. Sum vang man kipe ding ahi na, guys. Tua hi Ambience Mall a ka um lai toh hi ama hi. Nampi ngailutna jal a hung hin. Tua jong ama dinga lai ahung tin hi first time hin. In langa chu kal tho hin tua ding tho hi, guys. Tou thei, tua na tou tan. Tua hi H&M store ka lhung diu hin, tua hi ama ding hi, von khat tua ve tu ngai in. Ve chu mai von khel ngan kipo pon. Le tua hi hoilai chi dong, ticket lon chi dong ham. Ngai khat ve ticket lon chi tin jum ga thang ni. Hello, tua hi ticket lon, Ambience Mall ticket lon ka lhung tauvin. Tua ka ipi pi kan vet diu hin. Lai cargo. Ipi na vet da ha? T-shirt. T-shirt ro ai hoi am gi ba. Ipi kisil kha dan dan a. Pasal pipi ni se a kisil da ham. Choi le sports lang thim a anal. Um cho, T-shirt hung te. So sorry, guys. Cheu cho nang French fries na ne. No, cho ka kan thom tu ke ni chicken ne do. Eh, gal jam. Gal jam mo. Gal jam. Guys, I meet one of my friend. Hi. नाम बताओ भैया। My name is Mukesh. Mukesh. Mukesh Yogi. Mukesh Ambani. No, not only Yogi, Mukesh Yogi. Okay, thanks for riding. Yes, yes, yes. Yes. Nice, nice. Yeah, he drove us, nice human. He drove us for free. Yeah, okay. Yeah. Okay, see you one day when I come back to Delhi, okay? Yeah, okay, okay. Almost welcome. Okay. He has one son and he has a wife, a beautiful woman. Good, good. Which is the most beautiful woman in Delhi town, city. Okay, okay, okay. Thank you, thank you very much. He is my city. Yes, he also very handsome. Thank you. And he stand for Kuki. Yeah. Kuki. That's right. Ta chapa, say once ta chapa. And this is ta chapa. Ta chapa. Ta chapa. Yes, record karo. Ta chapa. Ta chapa. Okay, Hindi भाषा में अच्छा से नहीं बोलता है ना, इसलिए। अच्छा, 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 okay, okay. एक बार बोलो ta chapa. Ta chapa. Kuki chapa. Kuki chapa. Kapa chapa. Kapa chapa. अच्छा, that's right, that's right. Kajang chang.